Chengbonglang Kindu aklam along ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival pangcheng pontanglo. Rat asai klembang James Phangcho akerap pen Tarapung arat thurpak pen tovar kaselam. Karjir Ronghangpi aklam Kohora along Durga Puja katalondun. Prabhu So Sanglang adovan along Durga aphan karchupon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Aningkanvang son thakthaksi pining ta ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival West Karbi Anglong Jengkha KCS pen patirpi ponsi Chengbonglang Kindu aklam along ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival alir alon pen pangcheng pontanglo. Longkre hini sar habe amei atum tame sangtum tame pidun. Chengbonglang Kindu aklam along unit 12 atum pensi chepate ponpo pusi Jengkha Zone ameiphu pherangke atum aphan pachinidun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta News. Hello. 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 Nelitum Nokbari along arong asar det abangke kadokave arong asar 375. Lapen dak longri asar abang 39, lapen mutiar abang bang 17, lapen hemai abang bang 8, lapen habe abangke bang throk. Lasi kadokave nelitum inut arong asar pen tangka mane abangke vopi van tu vopi lo, ahokpet kecheparai abangke vopi van pen, pulo tame vopi van atum abang tangka 100, lapen sanglin pho inut arong asar pen. Nelitum labangso chepate lapen Kiling along sitame, Kiling habe kong nangthan ateng pulote, alanglitum arong along, hadak Kiling alongri along abang kadokave pen rong 300 pulo, puvoiphit sitame ladak labangso Jengkha Zone kapuri, labangso KCS kachepate along, kachepuri along an aphansi nelitum hang ponchot, alongri pusitame, so tha Umha pusitame nelitum la Umha alongri along kadokave rong 275 do, sitame haladak sitame la Jengkha Zone kapuri ansi parlu damchot, sitame Nokbari pusitame 375 pusitame la Jengkha Zone kapuri arlo ansi nelitum rung ponchot. Lasi kadokave Jengkha a-zone kaparlo angkang abangke kadokave pen nelitum aisa ateng pulote Umha, Nokbari, Kiling pangrumpet pen 270 arong agaonbura, mane lake la Jengkha Zonal kapuri arlo an chon arlo. Lapen anpar nelitum kap damdedetlo. La-ansi patnek chalo, kardom. Jengkha B1 along nelitum labangso rong asar pen kechenglok longri 12 sar habe amei ahoi pen pini labangso vopi sangtum kepidun lahelo. Athe riso ejang atum tame labangso Karbi jutang jubat pen kechenglok pindeng sumpot chepate along nelitum rong asar pen kechenglok habe pinpo atum sitame nelitum ta isi cherapdun nang pu pen nelitum Nokbari longri sar habe amei ahoi pen nelitum chingvai chingsai ponsi pini labangso ladak Nokbari angkang pen pangtang ponlo. lapen Kiling sitame dak dolo, Umha sitame dak do, longri kethom atum sitame labangso Jengkha Junior Festival pining 2019 Jengkha B2 along nelitum sitame B1 along sitame nelitum kachepate along nelitum ahin pen abangke riso jangtung along pasiksak un-e pin pen achom asar pen kechenglok habe pin atum sitame ilitum ta labangso alir acham chipidun nang, arong abong chipidun nang, lapen labangso jutang jubat apharman si bang riso jang keklem sitame ilitum akesar atum sitame jutang jubat pangtangdun nang. Laso amen pensi nelitum vopi sang atum kipidun, lake nelitum pining kechengsi lo, lasi Karbi Anglong angkangpi arat along sitame along tin a-junior atum sitame labangso pen klempon asonte ilitum kacherap ansose jutang jubat ingtangponji pusi nelitum ahin pen labangso Nokbare Longri Committee hoi pen labangso Jengkha B1 along labangso kachepate along sitame nelitum Nokbare Longri habe kong pen kechenglok habe bang throk lapen Kiling habe bang phli, Umha habe bang phli, nelitum la longri kethom pen kacheparai pon ke laso si cheparai ponchot, lapen kevangji aphrang sitame nelitum un-an pen laso vopi sang atum abangke athe ladak reception atum ave pu kali, reception atum do. Seta laso kiri karlan alangtum abangke la kachepate ajun tin dopik amatsi nelitum la rong asar atum abangke pasiksak un-e pen nelitum sitame alir acham kachipidun sitame nelitum labangso vopi sang atum chepon dolo te nelitum sitame methang methang ajutang jubat ta rengpo lapen methang niyom sitame rengpo lapen anse pangtangpon unpo pusi nelitum chesik pon. Lason athak alongri tin mate along tin a-junior atum sitame nelitum pining labangso pangcheng along pen kadokave sitame lason kevangji aphrang along paklangpon pen meji ma pusi nelitum mechini lapen klempon vek nangpo pusi nelitum pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung arat sorkar aphan chonghong bomda sorkar atum kelang pangkre ave ajoine rat sai klembang James Phangcho Tarapung arat aphan kanghon kangjinso ajoine amethang jongjung akhi pen Tarapung arat aphan tangka pisi Tarapung ahavar rong 12 arong asar lapen rong amekar atum ku nopak haihui chevansi Phre niphai 12 pen tovar kaselam pangcheng ponsi Phre niphai 13 arni keklem patang ponlo. Lasi non kevangji MAC kilik along Tarapung arat atum aphan akerap abang aphansi kilik ahut cherap chitodunji pusi pherangke atum aphan pachinidun. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Non nelitum patumi dik tarik 11 pensi hem nangbar, hem pen nangbarlo. Patumi pen pini an abangke nelitum dak keklem nangji asai alongsi klemlo. Lasi laso atovar nelitum alangli methang nelitum akeduk kesung ke nangkachini pen nelitum aphan nangkerap mate nelitum aphan nangkepi ahoklo. Lasi alangli nangkepi pen nelitum non ke pini an ke kam kadokave tame ketang apor anlo. Lasi non abangke nelitum ahoklo alangli nangkerap pen nelitum aphan nangkepanongpi, la kadokave kechojun aphan nangkepi, lapen tangka sitame alangli nelitum aphan nangkepi atangka nelitum bangphutin tame longlo. Lasi non nelitum la cheron ponlo. Lasi alangli nangkepi apor nelitum sar bang 12 lapen mekar bang 12 alangliphan ning akrong pen puthot pini me dak pen nelitum methang methang ahem kechedamji apor an sitame nelitum alangphan suri suri akero pilo. Lapen alangli non kevangji apor sitame nelitum alangliphan pini akerapdun me apor nangdo pute nelitum ahin pen kerapdunji aphan nelitum kadokave sar bang 12 tame kachedon ason do, lapen nelitum ahin pen kacherailo, lapen nelitum lamchak pilo. Lasi nelitum alangli pen kadokave kedamtang apor an alangliphan kerap longtang pu kali, pin sitame nelitum aphan nangkangjinso pen lason nangkerap apot alangliphan suri suri akero pilo. Lasi non abangke nelitum Nangcho aphan abang neli ke choro si pipon thu rongpo. Lasi alangli hem, alangli neliphan vangtha pusi nangphalo, tokbi tong pensi nelitum dam-iklo. Lasi alangli nelitum dak ro Tarapung nangkele thurok pen rong asar bang 12 pen nelitum chingki chethanlo. Itum langso jundet pulote la-anvet atangka sitame itum ale avedetji apotsi itum ke kedam kevang ta, kedam kejut ta itum duk ong sung ong apot asam na sitame bang theke alangli nangpi sitame alangli itum aphan isi nangpuramlote isi dan ahisap si nangchipi chot. Athema alangli ke pini arni ke CM ta kali, EM ta kali, MEC ta kali lang, alangli matro, alangli karbar do muchot, inut thek muchot, re muchot pusi alangli kit pensi alangli nelitum aphan nangpilo, ning keme ning kangsam pen nangpilo, lasi nelitum aphan nangpi pensi nelitum ta anong biji, pu la anong bi pinang itum ta anong pajumi nang pu alam si nelitum ta tovar si soi-ilo, lapen laso tangka ta nelitum non longkreilo, nelitum irong banghini, rong asar pen rong amekar inut pusi nelitum pathiklo, lasi nelitum atangka ta longkreilo, lasi labangso tangka pensi nelitum kecho kejun kote kote ta nelitum klem-ilo, dam-ilo, lasi alangliphan ason ason abang churu ri ta dun-e. Athe mane alangli ke CM puta kali, EM puta. India angkangpi along Durga Puja katalon asonsi Phre niphai 13 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kajir Ronghangpi aklam Kohora Khodakhi Amaro along Durga aphan karchodun. Labangso karcho along chepahemphu pon mate committee amaiphu Modon Rongpi konchungbang, Rensing Tokbi, Ajit Tokbi, Kurupo Harrison Rongpi, Hemphi Priti Rongpharpi atum cherap chitodun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Terong gaonbura ilo neli ke. Tangte labang. Tangta palon nangpomlo. Tangta nelitum rat hoi lapu sanda pati chirung si nelitum aningkanvang ta laso ateng si klemdun-ikbomlo. Tangte labangso Amaro along konat nat pen kahelo kevang-iklo? Ladak ke nelitum ke ihi lapu, la Diring pen lapu Kohora area pen ta nangdun ke nangdun. Tangte komane ladak kethe keding mate local MAC akehai Richard Tokbi ta kopine ladak nangkerap do ma? Non ako nangkerap pu nelitum chetheklongle la. Theklong lang di. Tangte ante local MAC akehai Richard Tokbi aphan nanglitum pilo chiningriji? Nelitum chiningriji ke aningkanvang ta laso porop nanglelo pute alanglitum pada chiningrilo pine dan borongani sorkar hoi pen nangrap asonte choroji pulo. Di. Adon pen neke chirung sa aningkanvang ta neke pachundun la. Edon pen ko-an isi kachirung-iklo? Edon pen la nelitum member atum mokha ke 500 lo lapen adon atum abang ke 150. To neli men te than nangkokpo. Neli men ke Boronson Ingti pu. To, chorolo. To banghini kachirung aphan nelitum iphi Ma Durga aphan ningkan set pen nelitum kepalon pon pado pon. Pado pon di? Nelitum kasu pado pon lote nelitum rong bong sini, mane, aso si aphrang pen atovar ason an si klar pon nelitum si matha si nelitum. Tangte la pini karcho along heloving heloving amonit atum ta do-ik ma ladak? Oh, pini heloving mane la Langpuru, la Doramora, Berong, lapu Kohora rai, lapu nelitum la Boselo nelitum ta. Tangte la bi boka kevan ke nanglitum ladak buli kipi-ikpo di? Oh, kalang. Tangte labangso apor nanglitum than pachini-ikji ma? Oh, apor abang nelitum la, mane la dorson tangte nelitum la mane buli pipon-ikpo. Ma Durga aphan hang pon thun-ikpo. Ante Ma Durga la mahen pi lang to-ikpo. Tangte buli pipon. Kalang di. Tangte nanglitum ladak ilitum la Duarbagori MAC, local MAC akehai Richard Tokbi aphan nanglitum lason kachiningri do ma? Aphrang nelitum la mane kon ne la mane 2000 son aningkan nelitum la mane la nelitum ke along lo tok hi lene lene sitame pidamlo, pidamlo pen ta thang akhobor ave mane nelitum. Phre niphai 13 Bharat adangpi along ningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta prekjam adim along ta Durga Puja talon padoponlo. Lasonsi lakha 22 Sarupathar constituency arlo Balipathar Nambor Adorsha Prabhuso Sanglang adovan along ta Durga Puja apor pen pachetondunsi niphai 12 pen 13 arni an apharman talon padopon. Pining 2021 aningkan apharman Prabhuso pen nangkethandun ateng ke pining aningkan apharman ke Durga Puja keklem ta mesen lapen prekjam arat atum pen puja keklem atum anta mephun me-et saide pusi Prabhuso pen pachinipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Puja dak nelitum close adovan along ke puja kipi mesen si thekdunlong. Lapen pini ladak puja keklem atum, keklemtang atum anta angtar abang ke pini kosonson si than. Angtar abang ke do-ikpik. Akeme si ke-ong. Akeme si ke-ong. Ke timang kedun tangpi ma sakori kehang. Osomar Lang, lang. La kopi ma kehang an ke la Ma Durga ke pi pajir dun-et saide. Anton dak ke nelitum kopi ma kenang kiru hai. La-an ke bang anam Ma Durga kedam. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.